Ok, aviso rápido antes de iniciar el top. Antes de iniciar, ¿qué es lo que significan? Y describir quién se merece la corona. Sí. Fue extremadamente difícil hacer solamente un top 10 de las mejores canciones de The Warning. Mayday, Mayday. Aún así, estoy siendo lo más objetivo posible, tomando esta lista que va a aparecer en pantalla de criterios. Así que ahora que lo has leído, dentro vídeo. The Warning. Cualquier fanático del género del rock en la música que en estos momentos no haya escuchado hablar de esta banda no es un verdadero fan del género. Alejandra, Daniela y Paulina han demostrado que en 10 años de carrera nos pueden entregar infinidad de éxitos, de ese rock que poco a poco iba quedando en el olvido con el pasar y evolucionar de los años en cuanto a los géneros musicales populares del momento. Sin embargo, fiel a su estilo y apoyadas por su padre, que siempre se ha encargado de tener el mejor equipo de producción detrás de ellas, el trío ha logrado sin duda llegar a los corazones más allá de Monterrey, México, lugar de nacimiento de la banda, sino que ya han recorrido más de 20 países. Y con la venidera de nueva música, nuevas canciones, nuevo álbum, esta vez te traemos la difícil tarea de escoger solo 10 canciones de entre sus más de 50 que han hecho desde que eran unas niñas hasta el día de grabación de este video. Así que juzga tú, fan, si estás de acuerdo con este top que vamos a recorrer las 10 mejores de The Warning. Número 10. Así es, no tenemos mucho que conocimos de este sencillo que precisamente salió apenas a inicios de este 2024. 3 estrellas de rock jóvenes y emergiendo a su prime en lo que realmente significa representar con todas las letras mayúsculas esa aura. Esa es la descripción gráfica de este video. Sick mantiene la esencia que ha caracterizado a The Warning de tener en una sola canción de 2 o 3 minutos tantos sube y baja que hace que el espectador la quiera escuchar una y otra vez. Y siendo eso tan importante en un género como lo es el rock, con Sick mantiene viva la llama de lo que es volverse loco en el escenario o en las gradas, cuando esta canción empieza a sonar, y haciéndole honor al nombre de la canción, siendo este mismo el éxtasis de ella, con una mezcla de punk, grunge y ligeros destellos que se cruzan y oscilan entre el metal y lo popero que se asoma. Sick es la excusa perfecta para entender por qué realmente este es uno de los power trio más destacados del mundo. Número 9. Choke. Sabemos que ambas vocalistas, Paulina y Daniela Villarreal, tienen canciones en donde realmente dejan salir todo su ser. Sin embargo, Choke es un verdadero ejemplo de evolución notorio en cuanto al crecimiento que la banda ha tenido, mientras ha ido creciendo y afianzándose como solo ellas pueden hacer una combinación única. Y hablando de destacar voces, Dani logra elevar su talento vocal entre los altos y bajos, con los altos y bajos que le permite jugar esta canción. Choke, una vez más, el dolo es protagonista en cuanto a la letra, y si bien también The Warning se ha caracterizado por literalmente tener un lado amable con sus fans, cuando entran en el escenario se enciende el chip de estrellas de rock, lo que les permite adoptar un performance acorde a la canción y las letras que desempeñan. Choke es precisamente una canción más adulta que focaliza una batalla interna de quien la canta, un dolor tan grande en donde es preferible ahogarse en él y tomarlo porque no hay salvación. Un film que pone muy en alto la desesperación y resignación representada de una manera digna por el acompañamiento de los instrumentos. Número 8. Martirio. Venir del dolor sofocante y pasar al puesto 8 con un martirio no suena muy bien, pero te aseguramos que escuchar esto en vivo es literalmente lo contrario. Dicho por las mismas integrantes, Martirio es una de las canciones que más se sienten a la hora de hacer un performance. O sea, la siento, o sea, siento la letra y la puedo cantar. Es Martirio, o sea, siempre... Martirio. Ahorita que acabamos de tocar en la Ciudad de México, tocamos en el Metropolitan 2 noches.
Lloré las 2 noches en esa canción. La letra, el tiempo, la musicalización y los coros hacen sentir el dolor que tiene siempre la vida guardada para nosotros, por más que luchemos, abordando nuevamente el sufrimiento y haciendo que Dani dé su máximo esfuerzo en los tonos altos del final de la canción, encajando simplemente de manera perfecta, un martirio por el que tú, yo y todo ser humano pasará, pero que simplemente también eso pasará y te hará más fuerte. Número 7. Escape the Mind. Una de las primeras canciones de toda su discografía perteneciente al EP del mismo nombre lanzado en 2015. Sí, justo hace 10 años, 9 desde su lanzamiento, y que fue cuando se inició profesionalmente en el mundo de la música en este grupo. Con una Dani de 15 años, una Pau de 13 y una Ale de tan solo 10 años, fue su primera pisada fuerte en la industria. Las hermanas Villarreal sorprendieron a todos con este single que fue el más viral y famoso de su EP, repetimos, llamado de la misma manera. Una canción sobre eliminar los límites y escapar de todo lo malo, o esos propios límites que nos pone nuestra propia mente, siendo nosotros el peor enemigo para nosotros mismos. Un proceso de salir del cascarón que es difícil con todos los engaños que nos hacemos nosotros mismos, pero aún así, estas niñas eran capaces de tener a miles de personas escuchándolas, porque estábamos presenciando, sí, un diamante en una mina. Una canción que por su peso nostálgico, como estás viendo en la barra, tiene bien ganado su lugar en el top. Número 6. Narcisista. La segunda canción en español y una de las más famosas de la banda, de hecho, la más famosa en español. Explorando temas de juicio, aceptación personal y el poder de la percepción, Pau explota la melodía a través de la batería, dándole ese toque rudo que necesita esta canción, además de tener un coro muy amado por todos los fanáticos de estas chicas, el cual siempre se canta al unísono. Como el mismo nombre lo dice, esta canción invita a las personas a dejar sus juicios sobre los demás, y como desde la perspectiva única que tiene una persona, nosotros siempre vamos a ser narcisistas para una u otra persona en el mundo. Las críticas van a llover, hagas lo que hagas, y mediante un toque único de acompañamiento de la guitarra de Dani y el bajo de Ale, esta es la canción única por excelencia en la que diríamos que Pau es la más destacada. Número 5. Hell You Call a Dream. Si se trata de tener canciones que definen al rock en estado puro, estamos seguros de que estos pequeños vistazos que hemos tenido al nuevo álbum, sin lugar a dudas, lo han sido. Hell You Call a Dream es uno de ellos, y también una de las canciones que utiliza la lírica de sus letras para sentirse más poderosa. En ella podemos destacar los saltos que Dani logra elevar junto con sus estribillos, que son acompañados por pura euforia del bajo y batería. Una canción que trata de expresar lo inexplicable, un sentimiento que la mayoría de las personas encuentran difícil de expresar cuando se encuentran en una situación que tiene esa hermosa dualidad de ser tanto energéticamente positiva, pero que adhiere a aspectos negativos también. Un sentimiento explicado por la banda que es como cuando estás de gira y experimentas lo bueno, lo negativo y todo el espectro de emociones a la vez. Un infierno para muchos y un sueño para otros. O tal vez las dos. Número 4. Dust to Dust.
Para muchos, Queen of the Murder Scene es el mejor álbum de la banda, dentro de sus primeros pasos en la industria. Estamos hablando de un momento en el que estaban disfrutando mucho de sus hobbies, los cuales se convirtieron en su trabajo. Un álbum que tiene canciones que siguen una historia desde el minuto 1 de la primera canción hasta el final, y un universo en el que cada canción representaba un capítulo de esta historia. Dust to Dust es quizás la mejor de todas las intersecciones que tiene este álbum, con una perspectiva de polvo eres y en polvo te convertirás, misma frase que reza en el título, pero de manera más corta. Es una canción sobre la inevitabilidad de la muerte y la fugacidad de la vida. La letra explora la idea de que toda la vida es un ciclo y que al final todo se completa, de polvo a polvo, sumado a un sentimiento positivo de agarrar o hacer nuestro lo que tenemos y no dejarnos llevar por la oscuridad, invitándonos a hacer lo mejor que tengamos y podamos con nuestro tiempo. Por eso es tan importante el clic que puede generar en quien escucha esta canción, esa voz masculina que habla entre medias diciéndote que olvides el rencor a pesar de que siempre te intenten sumir en la oscuridad. Un recordatorio a lo valioso que es el tiempo en el que estemos aquí y que precisamente es reforzada de una manera extraordinaria con una melodía que va de menos a más. Ya el final con el grito de Danny es simplemente otro nivel. Número 3. Money. Posiblemente y con justa razón la canción más popular hasta el momento del trío. Money tiene un recuerdo y un lugar en el corazón increíble tanto para ellas como para sus fans por ser una canción con la que debutaron y que hay un video oficial de ese momento en el Foro Sol en frente de más de 50,000 personas, cuando abrieron el concierto para los Foo Fighters. Puedes ver la emoción y dedicación que se ve en sus caras en ese mismo video oficial. Una canción que se atreve finalmente a llamar a ese maldito pedazo de papel que controla el mundo como el enemigo de muchísimas personas. La razón principal por la que hay personas corrompidas, el argumento por el que las personas pelean, y todo lo malo que puede conllevar a corromper a quien se vea tentado por ello. Una crítica mordaz a la sociedad capitalista y sobre todo consumista de todos los problemas que rodean al dinero. Lo que ha definido a esta como la canción más popular de The Warning hasta el momento es que podemos decir que salió en el momento justo e indicado, un gran hit que se lanzó cuando estaban en un pico de popularidad que cada vez se hacía más grande, además de por supuesto sonar increíble con un estilo rockero único que adhiere un tono agresivo por parte de Daniela y unos elevados que hacen partícipes esas reclamaciones al mundo que hacen las letras de esta canción, siendo así la primera canción del podio actual del grupo. O sea que de aquí para arriba es lo mejor de The Warning. Canciones que simplemente no tienen nada de malo. Número 2. Automatic Sun. Y sí, llegamos al puesto 2 y tenemos a su vez, a día de grabación de este video, la canción más reciente del trío. Y no es porque se haya puesto de moda últimamente, sino es que puedes ver literalmente en todas las reacciones, comentarios, etcétera, que son personas de todas las edades, de todos los gustos, simplemente reconociendo que lo que hace esta banda está en otro nivel. Con este single, que es al parecer el último antes de su álbum que ya viene en camino, son capaces de eclipsar todas las emociones que pueden generar ellas dentro de un escenario. Sacada en el momento perfecto y relacionada al evento único como lo fue el eclipse de sol que vivimos hace pocos días, este hit aprovecha eso precisamente, de lo único y especial que puede llegar a ser alguien en la vida para otra persona, como si se tratara de ese evento astronómico que no se repite ninguna vez en la vida promedio de una persona. En palabras de Danny, se trata de extrañar a alguien y la energía que esta persona te da. Te sientes atraído por su fuerza gravitatoria y su brillo, como un sol automático.
Un destello automático, sí, en el que muchas personas sienten al ver aquello que las hace brillar también. Una canción que utiliza palabras como unavoidable headache, automatic sun o psychosomatic heart. Marca un hito histórico de ser para muchos reconocida como la canción con las letras más originales que han escuchado, además de tener un bellísimo video representando el eclipse dentro de uno de los festivales más famosos de México. Una canción que tiene como apoyos vocales a Ale y Pau, acompañando de manera armónica y simbólica a Dani, además de por supuesto tener un puente y coro perfecto, y un cachito para aplaudir al unísono con el bombo tocado en un tempo perfecto de parte de Pau. Lo que sí, si le preguntan al editor de este video, que es el mismo que les está hablando en este momento, esto podría haber sido perfectamente top 1. Pero antes de revelar la primera posición, estas son algunas menciones honoríficas. Perfectamente, por cierto, cualquier canción que está aquí estuvo a micromilímetros de estar en el top. Número 1. Evolve. Sí, prácticamente tenemos que irnos a los puntos, como en el boxeo, dirían en la tarjeta, para desempatar el primer lugar. Y sí, lo están viendo en pantalla. Esa es la razón por la que Evolve, incluso estamos seguros que para nuestras chicas de The Warning también tiene un lugar especial en su corazón. Pero independientemente de que tanto ellas como ustedes tengan su canción favorita de The Warning y que la pueden compartir en la caja de comentarios, tenemos que reconocer que Evolve, canción usada para incluso cerrar casi siempre los conciertos y giras en las que se presentan, es una canción perfecta para levantar el mundo del rock en cualquier parte del mundo. Ha sido interpretada en festivales, en la cueva Warning, tenemos lyrics, tenemos video y fue una de las canciones con las que se presentaron en los MTV+. Elección por excelencia de parte de Ale, Pau y Dani para hacer rockear con todo a cualquier persona que no las conozca. Como su nombre lo dice, la lírica se enfoca en la transformación y crecimiento personal de cada persona, aquello a lo que llamamos evolución, y que es perfectamente acompañado por un tono escandaloso, en el buen sentido, por llevar la canción a los límites del tan ansiado de menos a más, porque el crecimiento propio del ritmo de la canción es acompañado por el significado de lo que es redescubrirse a uno mismo y finalmente evolucionar. Una canción que estamos seguros puede cambiar el estado de ánimo de cualquier persona, una pista perfecta para representar el rock moderno y que sí, hasta pareciera que es el grupo perfecto para describir esto, una nueva etapa o ese deseo de ser alguien más y seguir evolucionando, cosa que las hermanas Villarreal han conseguido. Un coro que, a pesar de tener un mensaje tan importante, no hace de menos el dolo por el que es necesario pasar para la supervivencia y el crecimiento, marcando así la evolución como un proceso natural que requiere disposición para soportar las dificultades. ¿Y tú? ¿Ya pasaste por ese evento evolutivo? Estamos seguros de que este top podría cambiar con la próxima música que nos presente la banda en el futuro. Así que déjanos saber actualmente cuál sería tu top en la caja de comentarios. Y no te preocupes, si The Warning sigue sacando más hits, nosotros actualizaremos este top por ti.